Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja ayuk lothong! Ayuk lothong, ayuk lothong! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TCF long live! Long live, long live! Maharaja ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Belai hambai. Chwng tini chini Surma Bidhan Sabha ni antargoto, tai ani TTAADC Demsara Kojosora ni under o chini Don Chandra ADC village, ward number 2. O jaga o chwng tini kaisa chini oroni Rishi Kapoor tai kwbangma netritrokni netritwe chwng tini oro kwbangma joining sabha khlai mankha. O jaga o total 17 family ni 64 voter tini BJP yakarwi borok Bubagrani thansa o phaikha. Chwng bono lamsogwi naharkha chini Surma Tipra Mothani block president borom gwnang Naresh Debbarma, chini TCF ni general secretary Baburam Chotnami, Demsara Kojosora YTF president Michael Debbarma tei kwbangma netribindorok chwng borokno Bubagrani mung baino chwng borok lamsogwi naharkha. To oro aroni bisingo nangkukmani borokni leader tongo. Chini Debashish Debbarma wngkha bole BLA, borokni BJP ni, tai Horilal Gor wngkha bole Mann Ki Baat in charge, Sundarlal Gor wngkha bole Samajsevi, Soniram Marar, bo khe Pristha Pramukh, tai Sotto Gor, bo Pristha Pramukh, borokni netritwe oro total 17 family ni 64 voter tini Maharajani thansa o yapri sekha, chwng borokno Maharajani mung baino Tipra Motha o chwng bono lamsogwi naharlaikha, hambai.